Tað er eitt ting, sum eg siti og hugsi um. Man møtir fólki, sum hava tann innstillingin, ja, altso, hvat man trýr, hvat man lærir, tað er líka mikið. Vit skulu bara hava fruktirnar. Bara vit hava kærleikan, so eru vit sonn kristin. Vit skulu bara elska, minst til, bara elska, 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 elska. Men so hvørki kenna tey ella elska sannleikan yvirhøvur. Leggja einki í hann. Tey halda, at tey er hatskað at halda sannleikanum fram, altso. Hetta er sannleikin, hatta er lygn. Ó, tú ert óndur. Nú elskar tú ikki. Jú. Sært tú? Fyrsta og størsta boð er, tú skalt elska Harran Gud tín við øllum hjarta tínum, alvi tínum, mátti tínum og so víðari, so víðari. Og annað er hesum líkt, tú skalt elska næsta tín sum sjálvan teg. Tað størsta er, tú skalt elska Harran. Og tú kennir hann ikki. Tú elskar hann ikki, og tú kennir hann ikki, uttan tú kennir og fylgir og elskar sannleikan. Heilagi Andin er sannleikans andi. Og kærleikin, hyggur tú upp á Fyrra Korint 13, so stendur tað, at hann fegnast í sannleikanum. Er tað vers 6, 7 ella 8 har á leið? Hann fegnast í sannleikanum. Og Fyrsta Jóhannesar bræv tosar nógv um lygnina og sannleikan. Tey, sum eru av lygnini, tey kenna ikki Gud. Faðir lygnarinnar er Satan. So hatta er ein villleiðing, hatta her. Og tey trý tingini, tú mást hava upp á pláss, tað er læruna. Eg nevndi nú herfyri, at tú kanst ikki bara duga læruna, men ikki kenna Gud. Tað nyttar einki. Tú mást hava læruna, lærdu rætta læru, kenna og trúgva, vita sonnu bíbilsku læruna. Men so mást tú kenna og møta og eiga Jesus. Tað vil siga, tað er læran, og tað er samfelagið við Gud. Og so er tað eisini fruktirnar. Fruktirnar koma sum ein frukt av tí, at tú kennir fyrst læruna, kennir Guds orð, tú ert lærdur, og so møtir tú Gudi, sum orðið talar um, og so bert tú frukt, tí Gud býr í tær. Hatta hongur saman. Tú kanst ikki skilja tað fyrsta frá hasum her, heldur ikki tað næsta ella tað triðja. Tú kanst ikki bara hava tvey av hasum her og kenna Gud. Tú mást hava øll hasi trý. Rætta læru, samfelag við Gud og bera frukt, fyri at vera ein livandi grein í víntrænum. So hatta passar ikki, sum summi siga, at, ja, nei, tað er líka mikið, um Jesus er Gud, ella um hann er skaptur, ella um hann er føddur av jomfrú ella ikki, og um hann gekk á vatninum ella ikki, bla, bla, bla. Bara trúgva Jesus og elska øll, so er alt í lagi. Tað passar yvirhøvur ikki. Slett ikki. Hatta er villleiðandi tungur. Villleiðandi tungur. Men sjálvandi skulu vit elska. Men vit elska við at siga fólki sannleikan. Og viss tú veitst, sært tú, hjá honum, sum veit at gera gott og ikki ger tað, honum er tað synd. Tá tú situr og hoyrir og sært tín næsta fullstendiga burtur við, óvitandi og fáfróður, og á villunnar leið, og heldur alt standa væl til, so mást tú, viss tú elskar hann, siga honum og boða honum og læra hann rætt, fyri at hann skal koma inn á sannleikans leið. Sannleikans leið. Og tað er kærleiki. Tað er kærleiki, og at standa lygnini ímóti, tað er eisini kærleiki. Tá kunnu gott neistar fúka, so be it. So be it. Tí eri eg komin út her í dag eina løtu. Líka siga tær hesi orð. Ger so væl. Amen.